Bore da i chi gyd a chroeso i'r babell Cymdeithasau. Cymdeithasau Tai y Gogledd sydd wedi trefnu'r sesiwn yma bore yma, ac yn ystod y 3 chwarter awr nesaf yma, mi fyddwn ni'n cael sgwrs ddifyr a pwysig am bwysigrwydd cartrefi fforddiadwy. Bethan Williams Saesdri a fi sy'n lliwio'r digwyddiad, a fel y gwelwch chi, mae gennau banel o ben i'n cario hyn o bryd, ydyn ni yn disgwyl un arall, felly falle fe gennym ni 6 rhwng rwan a 12. Ydych chi gyd yn gwybod mae tai fforddiadwy yn y penawda yn gyson, a dyn ni'n gweld ralia'n aml yn ein pentrefi a'n trefi ni, yn gofyn i wleidyddion a sefydliadau i ddatrys yr hyn sy'n cael ei ddisgrifio fel argyfwng. Dwi faint i gydyrau chi, yma yng Nghymru, mae yna 67,000 o eliudyd ar restr aros tai cymdeithasol sy'n dangos fod angen sylweddol am tai fforddiadwy. Ac yn ogystal, mae yna 6,500 o bobl mewn llety brys ar hyn o bryd sy'n tynnu sylw at difrifoldeb yr argyfwng tai. Mae yna nifer o ffactorau sydd angen ei datrys, os ydych chi'n meddwl, prosesau cynllunio, faint o dir sydd ar gael i goffi tai, y gwaith o uwchraddio stoc presennol i gyrraedd safonau heddiw, ac ar ben hynny, y gos gynyddol o gopi tai. A mae'r rhain i gyd yn bynciad i'n siŵr y clwn ni am ganddyn nhw yn ystod y sesiwn yma, a hynny gan ein panelwyr ni. Felly dwi am gyflwyno nhw byd yn sydyn i chi, fel bod chi'n gwybod pwy ydyn nhw, wedyn mi gawn ni sesiwn o gofyn cwestiynau wedyn. Y cyntaf fan hyn mae Iwan Trevor Jones, fod i prif weithredwr Adra, a hynny wedi gyrfel lwyddiannus ar lefel cyfarwyddwr mewn llywodraeth leol. Bu'n greiddio mod sefydlu uchelgais Gogledd Cymru ac mae'n arwain a cadeirio sawl partneriaeth yma yn y Gogledd. O i darparwr cartrefi un arall, prif weithredwr grŵp Cynefin ydi Mel Evans, a hynny ers ychydig dros flwyddyn. Ond mae ganddo fo dros 25 mlynedd o brofiad fel gweithwyr proffesiynol yn y maes tai, ac yn angerddol dros y gwaith cadarnhaol mae'r sector yn ei wneud i wella bywydau pobl a chymunedau. A gyd yn abod Sian Gwen Lliam, mae'n siŵr, sef aelod o Senedd yr Plaid Cymru yn Arfon, ac ar hyn o bryd mae hi'n dal yn portffolio tai a chynllunio Plaid Cymru, ac yn ystod y cyfnod cydweithio fo Llywodraeth Cymru, bu'n ymwneud â chama i fynd i'r afal ar argyfwng tai. Nesa ar yr rhestr, mae gennym ni'r uwchdarlithydd economeg ym Mhrifysgol Bangor, sef Dr Edward Thomas Jones. Mae gennym fo brofiad proffesiynol o weithio yn y sector breifat a chyhoeddus ar lefel uwch. Mae ymchwil sydd â ffocws polisi yn benna ym maes economeg ac arloesedd mewn cyllid cyhoeddus a phrewfat. I gadw pen, mae gennym ni rheolwr eiddo o Clwyd Alyn, sef Alyn Edwards, ac yn arwain tîm sy'n gyfrifol am archwilio eiddo a chyflawni gwaith wella i sicrhau bod y cartrefi'n cyrraedd y safonau uchaf posib. Felly dyna ddigon genna i am rwan i chi gyflwyno nhw. Wi rwan am ofyn i'r 5 ohonyn nhw i roi cyflwyniad bach sydyn oedd 2-3 munud am bwysigrwydd cartrefi fforddiadwy a'r hyn mae sefydliadau nhw yn ei wneud y byd atryd yr argyfwng ar hyn o bryd. Felly yna ddechrau hefo Iwan. Iawn, diolch yn fawr iawn, ti'n bod mor fyr ac y gallai chi. O'n i jyst yn meddwl wrth i chi gyflwyno hwnna beth pa mor allweddol, pa mor greiddiol ydy cael cartra cynnas, cartra diogel i bobl ac teuluoedd lle. Mae cael cartra addas ag cynnas yn cael gymaint effaith o ran cyfleon mewn bywyd, cyfleon o ran addysgol, hyfforddiant, diogelwch, cyflwr iechyd, teuluoedd ac yn y blaen. Os di'r cartra ddim yn addas, os di'n dam, os di'n gadael, os di'n gynnas, na'n cael andros effaith andwyol ar gyfleon mewn bywyd lle. So, un o'n blaenoraethau ni i gyd, dwi'n siŵr, ydy sicrhau bod y cartrefi da ni ddarparu, da ni reoli yn gynnas o safon uchal, fel bod o yn rhoi cyfleon i'n pobol ni lle. A dyla cael cartra cynnas diogel bod yn hawl sylfaenol mewn cymdeithas gyfoes fel sydd yn Nghymru. Felly, mae hwnna yn amlwg yn nod greiddiol gan ni gyd. Dwi'n meddwl o ran sicrhau bod hynny'n digwydd. O'ch chi hefyd i sôn am yr argyfwng tai lle. Mae yna 140,000 o bobl ar y rhestr aros ar hyn o bryd yng Nghymru. Ond mae'n llawer mwy na hynny hefyd. Dim pawb sy'n cofrestru. Mae yna bobl falle sy'n methu cyrraedd y rhestr aros, ond sy'n methu cael mynegiad i dai ar y farchnad dai agorau lle. So, mae yna lot fawr o angen am dai cymdeithasol, tai fforddiadwy, tai o fewn cyrraedd pobol leol ar draws Cymru lle. Ac wrth gwrs o cymdeithas tai, da ni'n chwarae'n rhan gobeithio lle, mwyn ymatab i'r angen yna lle. Da ni'n darparu, neu da ni'n codi yn agos i 200 o dai y flwyddyn, da ni'n rheoli yn agos i 8,000 o stoc lle.
Ond da ni ar un llaw yn trio buddsoddi yn y stoc dau er mwyn sicrhau bod nhw'n cyrraedd y safona cywir, ond hefyd ar y llaw arall, da ni yn trio peidio cyllid er mwyn codi mwy o dai cymdeithasol a tai bwriadwy mewn ardaloedd lle mae yna wir angen ar gyfer y tai yna. Ac yn ddiweddar iawn, da ni wedi codi lot fawr o dai cymdeithasol, tai bwriadwy, yn enwedig yng Ngwynedd a yn ardal, mewn ardaloedd penodol. Ac da ni wedi gweld yr effaith mae wedi gael, nid yn unig ar gyfer lleihau digartrefedd, ond hefyd o ran cryfau'r Gymraeg, a sicrhau bod y cymdeithas sy'n mewn ffordd a'r stada da ni'n ei godi mewn ffordd, bod nhw yn arwain at gryfhau y Gymraeg. Mae yna stada da ni wedi godi lle mae yna 90 i 95% o'r dysgwywyr yn Gymru Gymraeg. Lle. So ar un llaw, da ni'n ymateb i'r angen, ond da ni hefyd yn diogelu'r Gymraeg, ac hefyd gwneud yn siŵr bod y tai o safon ar gyfer teuluoedd lleol. So, ia, yn lot mwy allai ddeud, ond dwi'n ymwybodol amser. Drosodd i Mel. Diolch Iwan. Di pawb yn clywed fi'n oce, dwi'n biaro efo meicroffon. Ond os yma, just yn cytuno'n dwyr fod yma Iwan di deud yn barod deud y gwir, dwi'n meddwl, ni efo grŵp Cynefin, mae gyda ni dros 4,000 o dai draws Gogledd Cymru, chi. Rhan fwyaf o heiniau ar gyfer tai rent yn ddigasol. Hefyd dros 1,000 o dai hefo sy'n wedi cynorthwyo pobl i prynu tŷ yn eu cymunedau lleol sydd yn rhan bwysig o'r alw ond eiddo. Yn wedi lot o ardaloedd glethu dyn ni'n gweld, lle dyn ni'n gweithredu. Ac yn cytuno fod pwynt Iwan o ran cefnogi a hyrwyddo'r iaith Gymraeg a cynnal y iaith Gymraeg yn ein cymuned Gymraeg. Mae'n her fawr i lot o bobl gallu fforddio tŷ yn y ardaloedd gwledig chi. Mae lot o bobl yn dysgu fewn i trap lle maen nhw yn gweithio llawn amser, ond dan nhw'n gweithio yn ennill digon o gyflog i gallu i prynu tŷ ar y fachnad agored heb cymorth. Ond hefyd, dan nhw'n cyrraedd gofynion ar gyfer tai cymdeithasol chwaith. Ond mae'n gap fawr yn hynny, ydy hynny, di'r ffigwr hynny ddim yn cael ei cynnwys yn y ffigurau swyddogol gan bod y Cymru o ran faint o bobl sy'n mewn llety dros dro. So, mae'n rôl bwysig i ni fo gymdeithasau tai a sector wneud i cyfarch yr gofyn am tai ychwanegol yn yr ardaloedd gwledig. Be ni i weld os y blynyddoedd diwetha, mae'r angen am tai yn cynyddu. Mae anghenion unigolion sydd yn gofyn am tai cymdeithasol yn cynyddu hefyd lle. Mae'n wynebu lot o heriau. Mae'r argyfwng yn costau byw wedi bod yn her fawr i bawb ar draws yn cymunedau lle. A mae gynnon ni rôl bwysig fel sector i cyfarch hynny. Mae Iwan di sôn lot am y waith dyn ni'n neud o ran cynnal y iaith Gymraeg ac yn cyrraedd cwrdd â lefelau digartrefedd. Ond hefyd, mae'r gwaith dyn ni'n neud yn cymuned yn creu gwaith i pobl lleol. Dyn ni'n creu ffrydiau gwaith, mi ydyn ni'n buddsoddi arian sylweddol yn cymunedau. A dwi'n meddwl mae hwnna rhywbeth bwysig bod ni'n gwneud y werth fel sector i gwir i mesur ac i hybu hynny lle, cos mae'n cyfleoedd arbennig i bobl dod i weithio yn y sector da yng Cymru. Da ni fel Adra yn gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'n rili bwysig i ni cael strategaeth olyniaeth, bod ni'n cael pobl ffres, pobl ifanc newydd, so rhaid mae'n ymwybodol o'r cyfleon a'r gyfroedd fedrwn nhw gael yn y sector i ymuno ni, lle mae'n lot o waith cydweithio mynd ar hynny, gyda'r gymdeithasau tai i gyd ar draws y Gogledd. Dwi'n meddwl mae'n rili bwysig bod ni gyd, mae'n dangos y ffordd ni'n cydweithio o ran bod ni'n cael sondyn efo'n gilydd heddiw ar y sefyll lle sydd yn gwych i weld gymaint o cydweithio fynd y pedwar gymdeithas dau yn Gogledd Cymru. Mae o'n addawol iawn i'r cyfleon sy'n ei fod a mae'n cyfnod cyffroes, dwi'n meddwl, i ni. Mae'n lot am argyfwng tai a heriau gan i'w nebu, ond mae'n cyfleon hefyd, a dwi'n meddwl fel sector, a gyda help Gogledd Cymru a pobl o Siân, dwi'n meddwl mae'n cyfleoedd i ni wneud wir wahaniaeth tymor hir sydd yn cynhaliadwy yn cymunedau. Diolch yn fawr. Sian. Diolch yn fawr iawn, ac dwi'n falch iawn bod ni yn trafod y pwnc yma yn y Steddfod.
dwi'n rhyw deimlo weithiau bod yr argyfwng tai a problemau tai ddim yn cael y sylw mae am heiddi. Falle bod nifer ohonan ni sydd yn y stafell yma heddiw ma ddigon ffodus i fod efo cartra Clwyd ac efo to i'ch yn penna ni, ond nid dyna'r sefyllfa i nifer cynyddol ond wladwyr ni. Dwi fel aelod lleol dros gymunedau yn Arfon yn dod ar draws argyfynga personol trist drw fy ngwaith achos. Mae aelod lleol yn freintiedig iawn mewn gwirionadd, yn cael mewnwelediad i sut mae pobl yn byw, y broblemau mae pobl yn wynebu, drw bod nhw yn dod ata ni i gael cefnogaeth. Ac dwi wedi gweld cynnydd aruthrol yn y gwaith achos sydd yn ymwneud â phroblema yn ymwneud efo'r sector tai. A dwi wedi bod yn aelod wan ers 10 mlynadd. Ac erbyn hyn, mae siŵr bod tua hanner o'r gwaith achos da ni yn drin ag yn ymwneud â pobl sydd efo gwahanol fatha o broblema yn ymwneud â'r sector tai. Mae'r hanner arall yn ymwneud efo byd iechyd, fel gallwch chi ddychmygu, a hynny hefyd yn argyfwng. Ond mae yna gysylltiad rhwng y ddau, oherwydd petai ni'n darparu tai digonol i bobl yn ein cymunedau ni yn ôl yr angen, mae hynny yn rhan o'r gwaith o atal y problemau iechyd rhag datblygu i fod yn broblemau gwirioneddol. Os di bobl yn byw mewn cartra sydd yn damp, os oes yna ormod o bobl mewn un tŷ, mae o'n gallu arwain at bob math o broblemau iechyd meddwl. Mae Steffan... Steffan o Sefydliad Befan. Sorry. The tropical off the white code sheet. A felly, fel aelod lleol, dwi yn ymwybodol iawn o natur yr argyfwng sydd yn wynebu pobl. Ac mae'r argyfyngau hynny yn argyfyngau personol iawn yn gallu bod yn dydy. Mae o'n blentyn sydd yn byw mewn gwesty neu stafall gwely becwas efo teulu, efo un rhiant efallai. A meddyliwch y sefyllfa yna, meddyliwch am y plentyn yna yn trio gwneud gwaith cartra. Does am lle iddyn nhw wneud bwyd, does a ddim preifatrwydd, ma' hwnna yn argyfwng go iawn i'r plentyn yna, i'r teulu yna. Meddyliwch am y ddynas yn ffoi rhag trais domestig ac yn methu cael llety i ffwrdd o lle mae'r trais yn digwydd, ac yn landio fyny hefyd mewn gwely a brecwast. Meddyliwch am ddyn sengl sydd falla wedi mynd trwy ysgariad neu cael broblemau iechyd meddwl, dyled ac yn ffeindio ei hun yn sydyn heb nunlla i dron, dim teulu yn fodlon helpu, nunlla i dron. A mae o hefyd yn landio fyny mewn llety dros ro, llety gwely brecwas. Ac wyddoch chi be, mae yna 11,000 o bobl, 11,000 o bobl yn byw ar hyn o bryd mewn llefydd cwbl anaddas, mewn stafelloedd bach, mewn gwestai, neu mewn llety gwely brecwas. A mae trwyan o heini yn blant. Felly mae yna argyfwng gwirioneddol ar lefel bersonol yn digwydd. Mae yna argyfwng cymunedol yn digwydd hefyd yn does. Os ydych chi yn adeiladu y math anghywir o dai yn y cymunedau sydd ddim angen math arbennig o dai, mae hynny hefyd yn creu argyfwng i gymunedau Cymraeg i iaith. Ond mae prinder tai'n fforddadwy hefyd yn creu argyfwng i gymunedau, achos dydy bobl ifanc ddim yn gallu fforddio prynu cartrefi yn eu cymunedau. Dwi'n rhoi darlun gofnïau negyddol ar y dechrau fel hyn. Mae yna ddatrysiadau, a mae rhaid i ni bod yn positif am feddwl am y datrysiadau yma. Ond mae rhaid ni wynebu reality hefyd. Mae hi'n wir yn argyfwng, ac mae'n wir yn hen brys i bawb ohonan ni ddeffro i'r argyfwng hynny. A dwi'n gobeithio ddewn ni mlaen i sôn am rei o'r datrysiadau hefyd. Gret, diolch yn fawr. Diolch yn iawn. Cytuno fo
pob dim sy'n cael ei dweud yn hyn, ac wrth gwrs mi sy'n gallu rhoi ystadegau sy'n cefnogi beth sy'n cael ei dweud, os mae rhywun sy'n gweld hynna, mi wrth nhw fynd ar gwefan Llywodraeth Cymru, ac mae'r ystadegau'n glir. Gynt oll bod gynnon ni broblem dau, ond hefyd bod yna berthynas clir rhwng sefyllfa tai a iechyd pobl, datblygiad plant, fflogi pobl, a wrth gwrs, yr effaith yna ni gael ar cyfleoedd mae'r pobl yna'n gael, ac felly, nid yn unig bod hyn yn broblem bod rhaid i ddatrys y safbwynt tai, ond mae rhaid i ddatrys hyn o safbwynt cymdeithasol os yna eisiau fod y wlad yn ddatblygu. Wrth sôn am iechyd a'r perthynas rhwng tai a iechyd, byddai'n meddwl weithio am Meirin Bevan. Wrth gwrs, mae pobl yn cysylltu o ar gwasanaeth iechyd cenedlaethol, ond mi oedd e hefyd yn gyfrifol am dai yn Prydain, o hynna rhan o'i bortffolio, ac oedd o hefyd yn trio pwysio i cael tai oedd yn caniatáu i bobl byw bywyd iach, ac wrth mae rhyw ffordd digri bod ni wedi bod yn trafod hyn ers peth amser, ond eto da ni ddim wedi dod i fyny efo ateb i'r broblem, ond dwi yn credu bod na teigen yna, bod ni yn mynd ar y trywydd cywir, ond ar adeg yn anffodus. Oherwydd bod yr ategion mor gymleth. Pan dwi'n meddwl am dau hefyd, dwi am defnyddio llinell gyn y band U2, y band Gwyddelig, ac un o'i cynnion maen nhw'n dweud, a house servants make a home. Fi wir yn credu hynna, gan i bod y gyfnod lle da ni'n bod yn meddwl am tai fel adeilad, pedwar wal a to, mae rhaid ni symud i twrn oddi wrth hynna, ac yn meddwl am tai fel cartref i bobl sy'n wedi caniatáu yn fod yn iach, caniatáu plant nhw cael cyfleoedd i ddatblygu a cymryd rhan llawn yn ein gwlad. Diolch. Alyn? Mae Clwyd Alyn yn gymdeithas tai sydd yn gweithio ar draws y saith sir yn Gogledd a Chanolfan Cymru. Dyn ni'n neud gyda amrywiaeth o wahanol wasanaethau tai, ac un o'r adeilad gen i mwyaf o dau yn ydi Wrecsam. Fel cwmni, rydym yn credu mae'r sylfaeni ar gyfer bywyd iach a bobarus yw sicrhau bod gan bersylwyr gartrefi da diogel, eu bod yn gallu cael gafel ar fywyd iach a bod ganddynt yn deimlad o berthyn yn y cymuned. O tri prif amcan mae'r cwmni am ganolbwyntio dros y 5 mlynedd nesaf ydy rhoi diwedd ar ddigartref, sicrhau allai'r bobl fyw mewn partrefi cynnes, a gweithio gyda partneriad i sicrhau bod bywyd da a fforddiadwy ar gael ym mhob un o'r cymunedau. Y ffordd mwyaf effeithiol os ni'n gwneud hyn ydy adeiladu mwy o dai, a mae 'na lot o waith caled yn cael ei wneud gan yr Adra yn ddatblygu. Dros y blwyddyn diwethaf, dyn ni wedi adeiladu 300 o gartrefi newydd, a dyn ni gyda cysyniadau i adeiladu 1,000 o dai ychwanegol. Bwriad ydy erbyn y 5 mlynedd nesaf, dyn ni'n stop yn mynd fyny at 8,000 o dai. Wrth ddystal a gallu gablygu tai newydd i safon uchel, dyn ni'n gwybod bod isoddi yn ei cartrefi presennol jyst mor bwysig. Wrth i amser fi'n heigio a safonau gynyddu gall rhai cartrefi syrthio ar ôl o ran ansawdd ac ethig donri. Mae'n ein cynllun busnes ddiwetha yn defnyddio grant o'r enw Optimise Retrofit Programme, sydd yn cynnig dros 6 miliwn o bunnoedd, dyn ni wedi disoddi yn ein cartrefi presennol i wella ei ethig lonri. Yn symud ymlaen, rydym yn bwriadu parhau gyda hwn drwy ddefnyddio grantau Llywodraeth Cymru a hadnoddau ein hunan i dargedu ein partrefi sy'n perfformio'n waethaf. A bwriad ydy wneud y tai mwy gyfforddus i fyw yn a gwella'r ymgylchedd. Mae Clwyd Alyn yn gweithio gyda amrywiaeth o sefydliadau eraill, dwi'n gwybod na sy'n gyflawni ein targedu pen ein hunan, a mae'n bwysig iawn cydweithio gyda eraill. Mae'r cydweithio wythnos yma gyda Adra, Cynefin a Gogledd Cymru yn y Steddfod, yn y sampl wych o hynna. A byddwn ni'n gobeithio gweithio gyda'n gilydd bod yna'n rhoi diwedd ar blodi yn eu cymunedau. Diolch. A na i gyflwyno Dr Steffan gan bod o wedi rhithro iawn
ata ni. Dr Steffan Evans ydi pennau polisi tlodi sefydliad Evans, os ydych chi roi trosolwg gyda chi ni. Ie, diolch a ymddiheuriad eto am bod mor hwyr yn y munud bod chi bod yma. So, fel yna ffwc i sôn, fi'n gweithio'r sefydliad Byddwn, a mae'r sefydliad Byddwn yn beryn drafod sy'n ei gwaith ymchwil o'r dobi allan cyfartaledd yn Nghymru. A felly dyna'r cyd-destun o fewn i wneud y gwaith ni, achos ni'n meddwl bod tai, costau tai a system dau yn allweddol mewn cyd-destun tlodi. Costau tai y cost fwyaf, mae bron o bod pob person yn Nghymru'n ei gwynebu, os nag ydyn ni'n gallu cael cyfundyn dau sydd yn gweithio'n fforddiadwy i bobl, does na ddim bob ac y trafodi. Felly mae bai beth yn ddim gyda'i gilydd. Yn ein amser i dar sefydliad, neu ffynu gychwyn yn ei gwaith yn edrych ar y lwfr saith lleol, yr LHA, sy'n edrych ar faint o gymorth o bobl yn rhentu yn y sector preifat yn ei gael wrth y system byrdaliadau. A beth ddech yn trwylo'n glir iawn trwy gwaith nawr, bod y cymorth o gael trwy system byrdaliadau ddim yn agos i fod yn ddigon i gyfer cost y rhent bobl yn y sector rhent y preifat. A mae yna ofyd yn credu bod y sefyllfa hyd yn oed yn waith yn Nghymru nawr, yna'r gweddill Cymru, yr Alban a'r Lloegr, os oedd rhentu yn Nghymru yn Cynefin gynt yn y sector rhentu preifat, na le maen nhw yn unrhyw wlad arall yn Rhyden, dydy gan bod y cymorth wedi rhewi, mae'r risg bod y bwlc yn trwy'n gynt yma na'n gwledydd eraill. Ond ni wedi symud mlaen i cysylltu ar adeiladu tai cymdeithasol, achos os ni'r gasriad, un oed os oedden ni'n neud y lwyddo saith i weithio, at y dros dro hynny, mewn gwirionedd eich wneud yw fuddsoddi biliynau o arian cyhoeddus mewn i bocedi hynodiau preifat. A ni dechrau coelio y cwestiwn dan, oedd yna wir byth yn mynd i ateb y cwestiwn. Dechrau ni fod yn ei gwell defnydd yn adeiladu tai cymdeithasol, mwyn bod y byd na'n aros o fewn cymunedau ni yn y hir dymor. A wrth gwrs, mae yna lwyd ffotosiolaeth erbyn hyn yn dangos bod yna camgron sylweddol o bobl sy'n mynd mewn i'r sector, digartrefedd, yn dod allan o'r sector tai rhentu preifat, maen nhw'n cael eu symud nôl mewn i'r sector tai rhentu preifat, a maen nhw'n dod yn ddigadre eto. Felly mae yna gylch gyffredin yn datblygu o anigal y sector yna. A na pan mae'n ffocws ni ar sut i gynyddu argaeledd tai cymdeithasol, ni wedi bod yn gwneud gwaith yn edrych ar sut i wneud cydlynu pethau'n well, a yw'r drafodaeth o ran safonau, a yw'r balans yn y man cywir o bosib o ran hynny, a ni wedi rhoi gormod y ffocws yn rhai mewn i'r sector tai cymdeithasol sy'n neud yn anoddach yn ei adeiladu tai cymdeithasol fel byddwn ni'n hoffi. Ystadeg yn diddorol o ran hynna yw, am bob 20 tai tŷ cymdeithasol newydd ni'n adeiladu, mae un yn cael ei gwerthu allan o'r sector. Yn aml mae rhai yna'n cael ei gwerthu i'r sector rhentu preifat, sydd yn mynd i fod yn neud unrhyw gwaith ar wella safonau y sector yna. Felly mae yna gwestiwn o ran hynny. Ni hefyd yn edrych amdano sut gall dywed Cymru o bosib bod yn cydlynu prynu y tir, neu falle capeli y glwysi gwawd, neu ni'n gwneud maes gwaith yn y maes yna, i sicrhau bod y dasedau cymunedol yma'n aros o fewn yn cymunedau ni a galluogi'r gwaith mae'r cymdeithas y tai a'r awdurdodau lleol mor barod i wneud yn gallu digwydd yn y ffordd mwy effeithiol posib. So, i siŵr dyn nhw edrych ar rhai o'r reina yn y dyfodau, ond yn rhoi glas pan ni'n e-mail daw y sector tai cymdeithasol, dyle fod y blaenoriaeth, os i o ddifri am daclo digartrefedd a'r anghydroboldeb yn y sector yn ehangach. Gret, diolch yn fawr, a diolch i chi osod y cyd-destun o wahanol perspektif. A gobeithio bod wedi ysgogi ambell i gwestiwn i ddod o'r gynulleidfa. Ond na i jyst gofyn i ddechrau, Sian yn sôn am ddatrysiadau, mi o'n adroddiad wedi cael ei gyhoeddi ddiweddar gan y pwyllgor tai a llywodraeth leol ynglŷn â tai cymdeithasol. Ac un o'r argymhellion y fanna, o bod o leia 20% o'r soc dai yn rhai cymdeithasol. Pa mor realistig ydy hwnna, a beth sy'n angen newid o ran polisi, llywodraeth neu lle bynnag yn ymwneud â caniatâd cynllunio beth o felly. Be ydy'r her i gyrraedd y targed yna o 20%? So lle da ni am i rwan? Ydy'r ffigwr ar hyn o bryd? 16% ydy'r ffigwr ar hyn o bryd. A yn fy marn i, ac yn marn y pwyllgor, dwi'n aelod o'r pwyllgor yna, mae 20% neu fwy, hyd ag 30%. Dyna ydy'r ffordd i ddelio hefo'r argyfwng tai. Dwi'n argyfiedig na mwy o dai cymdeithasol boed yn dai newydd neu yn dai wedi cael i cymryd drosodd yn ganol yn trefi ni er enghraifft ydy'r ffordd ymlaen. Yn ystod cyfnod Margaret Thatcher, fi ddisgrwyd y sector tai cymdeithasol, hannerwyd y nifer yn ystod y cyfnod yna, a da mi ddim yn agos a dod yn ôl at y ffigwr oedd yn arfer bod.
lle oedd y rhestra yn llawer iawn llai, a lle oedd pobl yn medru ca'l cartra fforddiadwy a cynnes ac yn y blaen felly ar hyn o bryd ma' gen Llywodraeth Cymru darged o adeiladu 20,000 o dai cymdeithasol erbyn diwedd tymor y Senedd yma. 'Dyn nw'm yn agos at gyrradd at y ffigwr yna, a ma' 'na nifer o resyma drost hynny. Ond yn fy marn i, ma' angen rhoid hwb sylweddol i'r gwaith yna, i ddilifro yr targed. Ma'r targed yn iawn i ga'l targed, on' ma' isio gwaith o gwmpas gwneud yn siŵr bo' ni'n cyrradd at y ffigwr yna. Ag un ffordd o wneud hynny, a un ffordd ma' Plaid Cymru'n argymell, ac a deud y gwir, o'dd y pwyllgor yn cytuno hefyd, ydi sefydlu ryw fath o bartneriaeth, ryw fath o endid hyd braich o lywodraeth sydd yn gallu adnabod lle'n union 'dan ni angen y tiroedd, helpu cymdeithasa tai ag awdurdoda lleol i ga'l gwarad ar lot o'r rhwystra' sydd yno yn y byd cynllunio ac yn y blaen, ac i roid impetus go iawn tu ôl i'r ymdrech, ac ewyllys gwleidyddol ar ddiwedd y dydd sydd yn mynd i wneud hynny, ac ydi'r ewyllys gwleidyddol ddim yno ar hyn o bryd, ond dwi yn gobeithio bydd yr ewyllys gwleidyddol yna ar ôl yr etholiad ym mis Mai. Sori, fynd yn wleidyddol. Okay. Just yn sydyn iawn, just yn sydyn iawn, ma' cyllideb grant tai cymdeithasol Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd ydi 350 miliwn o bunna. Ond diom digon, lle. Hynny yw, 'dan ni'n awys iawn bod y Llywodraeth yn cynyddu hwnnw, lle, mwyn gwella'r amwda a roi mwy o hyder i ni bod yn codi mwy o dai cymdeithasol a toi fforddiadwy, lle. Ond un peth arall hefyd ydi buddsoddiad yn yr is-adeilad. Diom jyst ca'l yr arian ar gyfer codi tai. Be sydd angen yn amal iawn efo safleoedd ydi buddsoddiad yn yr is-adeilad, boed o yn yr carffosiaeth, y cyflenwad stŵr, materion yn ymwneud efo trydan, materion yn ymwneud efo'r grid cenedlaethol ac yn y blaen. A be 'dan ni 'di weld ydi bo' 'na los fawr o safleoedd yn ca'l 'u dal yn ôl oherwydd bod y buddsoddiad 'na ddim yn digwydd yn yr is-adeilad. Felly ma'n beryg jyst edrych ar y gyllideb ar gyfer tai. Ma' angen hefyd sicirhau bod cynllunia busnas yr utilities os ga i alw'n hynny lle hefyd yn rhoi sylw i ardaloedd, yn enwedig yr ardaloedd gwledig, neu os nad 'ych chi'n ca'l hwnnw, na fydd o ddim yn bosib i ni godi mwy o dai mewn ardaloedd gwledig. Reit. Ni 'di dechra trafodaeth, a dwi'n awyddus iawn fel pobol eraill yn ymuno. Ma' Mari yn fan hyn efo'r meicroffon i ddod ato chi. So, gynna i dwy law i fyny'n barod. So, ni ddechra yn y ffrynt yn fan hyn, Mari. Diolch yn fawr, Ansawdd Ansawdd a dwi'n byw yn Gaernarfon. Sbach o gefndir yn 2014 wrth fynd o'r Nadolig, Charles yn neud yn ddigartre. A doedd gyfyngiad yn hynny trwy fesu 2 mis yn mynd o soffa i soffa i gwely aer rhwng caffansau gwahanol yn Lerpwl. Oedd yr gabon hynedyn yn Harlach oherwydd oedd o'n i'n coelio un. Ac ydyn, yn y diwedd y mis Mai, i symud eisiau nôl i Gymru, symud eisiau i Berlin Heli, dwi'n gyffod, ac dwi'n meddwl beth i hynny, dwi'n trip ar y llaw. Yn anffodus, y byd dod yn hyn, oedd y ffihadra yn hollol anaddas oherwydd o gan busáid ar y byn, oherwydd yn malansig, mae'n anodd iawn dylio ar y sair. Ond dyna'r unig lle ar y bryd oedd bobl yn derbyn tenant efo sydd ac yn gwein so oedd wedi fawr o ddewis. Ac wedyn, gwrs, bydd Blanglog ar y pryd farw yn 2017, felly i mi wedyn, oedd pob iawn yn ei o Arthur gan bod yn rhaid i rhywbeth. A wedyn eisiau i rhywle yn Gaernarfon eto yn hollol yn addas, ond eto mi'n tymor bod gen i'n dod o ddewis oherwydd y sefyllfa. Ac yn anffodus, oedd pethau jyst dod nhw ddim yn wych yn ythu yn awdwffol a nes i roed yn mynd ymlaen ar gyfer lle ar y Trexford aros ar gyfer flas neu dynglo
efo trafodau yng Ngwynedd. Yn anffodus, mod i yn deithio i'r tynno'r sir, dwi wedi gweithio syfresol sydd i yn ymuned sydd yn rhan amser ac yn drosro oherwydd y ffon wen, dwi'n methu gyda car ac o ganlyniad, mae gael swydd sydd yn llawn amser fatha hawl yn y gogledd na yn amhosib i mi. O ganlyniad felly, mae cartrefi fforddiadwy yn hollol yn hanfodol i ni, i rywun dod i. And sgen, ysgrifennu efo swydd yn siarad yn fford, blwyddyn dwyffordd, a wedyn, oherwydd bod ni'n cael dipyn o dreffas, bod wedi bod ar y rhwystor arall, dros 3 blynedd erbyn hynny. A diolch beth mi ges i gwars llawr gweilog yn Gaernarfon trwy Adra yn mis Mawrth. A dyna cysia yna. Ond drwy bach di wedi sylweddoli a sydd yn destyn trwyswch fawr i mi, ydy y sigma a'r agwedd nindiaidd mae bron sydd seg at cartrefi fforddiadwy, cartrefi cymdeithasol. Bron obser fod rhywun yn y sefyllfa lle o'n i yn byw, bod ni'n llai feidiannol o gartre. Felly, cwestiwn i'r panel i gyd, sut mae taclo'r sigma na, sut mae bod agwedd nindiaidd na seg at trafodau cymdeithasol a tenantiaeth trafodau cymdeithasol. Wel, wedi do, ateb hwnna gyda. I bod yn byrja fel eich gyd ac yn bob fi wedi generau. Bod i cwestiwn o'n i ddaw. So fi'n credu bod yna elfen o berchnogaeth lleol yn dyfennu hwn, o ran bod cymuned yn teimlo bod yna berthynas gyda nhw ar cyd sy'n adeiladu tai cymdeithasol, achos yn aml mae yna ofid yn credu o bobl yn dod o tu allan sy'n mynd o fan yn cael y tai yma ac ati. Ond beth di bobl ddim wir yn sylweddoli, fel nes di sôn dyna, i taw bobl o'i cymuned yn nhw eu hun sy'n ar y foment yn cael eu cafu allan o'i cymuned nhw, goffod mynd i byw mewn B&B a llety a gallu tu allan i le mae Cynefin nhw, achos bod y ddim argaeledd yna. A mae wneud y perthynas yna, wneud y badl yna fi'n credu yn holl bwysig, a mae cael sicrhau bod cymuned yn teimlo agosatrwydd ac asiantaeth y tai, felly grwp cymunedol hefyd yn gallu dod mewn i hyn hefyd. Fi'n credu bod hwnna yn holl bwysig i bobl i ddeall bod yna angen o fewn i cymunedau nhw. Fi'n credu bod yna elfen arall i gwybod ban o dda hefyd, sy'n o bosib yn bwysig i ni gyd y bebl o ran sgwrs amdano datblygu tai cymdeithasol, sef yn amlwg mae yna angen nifer ychwanegol anferthol arno i ran tai cymdeithasol. Y risg yw bod ni'n adeiladu tai 2-4 siop, achos sy'n sy'n hawdd i wneud, a hei bydd ni'n wneud on mas. Y risg yw bod ni ddim wedyn yn adeiladu digol y dau i bobl sy'n gael anableddau, neu digol y dau i bobl sy'n sengl, a ni'n gwybod taw bobl sengl sy'n yn cyfrannu at fwyaf o ffydd o bobl o fewn y system digartreddau. Felly mae yna elfen arall fyna fi'n credu ystod hefyd, y sigma yna fi'n credu y synwyr yna o berchnogaeth lleol a deallusrwydd lleol, ond hefyd sicrhau bod ni yn y broses yma adeiladu mwy, yn adeiladu tai sy'n ar gyfer pawb, dim just taro targed a adeiladu'n gyflym, ond dim diwallu anghenion pawb. A dod hwnna'n un o'r argymhellion yn adroddiad y grwp tai hefyd, yn y fwy o dau un tros sy'n cael ei copi, felly mae hwnna'n amlwg ar ys. Fi'n ymwybod bod yna gwestiynau ar ys, jyst fynd i heine gynta, a wedyn gan i'w, wel, faint amser sgynna'n. Diolch yn fawr. Diolch, mae farmwy cebydd ydyn nhw'n bod yn digwydd. Ger dderbyn mae adeg hir dymor i'r argyfwng plaen ydi codi mwy o dau cymdeithasol. O ran hir dym i nawr, isio gwybod be ydy'r swm dros y cynnig yn hynt o ddeimbat y mwy pan mae'n digwydd, a be allai gwneud i'r system byd daliadau mwyn eisiau mynd i'r adar ar broblem yna yn y byr dymor yn well da gyda pobl Cymru. Pwy sy'n ateb hwnna? Wel, yr ateb syml i'r cwestiwn ola yn y bydd daliadau ydy cynyddu, wrth gwrs, y rwfans yr LHA, y rwfans tai. Ond dydy hwnna ddim o fewn gryn Senedd Cymru yn anffodus. Dydy y system les a system fydd daliadau ddim yn cael ei rheoli gan y Senedd a gan ni fel gwleidyddion yn Nghymru, sydd yn anghywir, a mi ddolia fod gynnon ni rein dros y gwasanaeth lles, achos wedyn ni fysa ni yn gallu creu system fudd-daliadau sydd yn fwy cydnaws ac yn fwy cyd-deimladol efo'r sefyllfaoedd pobol yn cymunedau ni.
Felly, rhoi pwysa ar San Steffan i defnyddu yr lwfans tai. A dwi'n meddwl y rheswm ma' rhentu yn y sector breifat ar ei hycha yng Nghymru yn dydyn. Ma' 'na ystadegau fi dod allan yn diweddar rŵan 900 ar gyfer talent felly, ch'mo' sydd yn uchal iawn iawn. Ac wrth gwrs, ond ma' hynny'n gysylltiedig efo'r ffaith bo' 'na ddiffyg tai cymdeithasol, achos ma' pobol yn ca'l 'u gorfodi, achos os o'dd ddim tai cymdeithasol, ma' nw'n gorfod chwilio wedyn am dŷ yn y sector breifat. Ac wrth gwrs ma' 'na landlordiaid sydd yn landlordiaid sydd yn bod yn deg ac yn y blaen, ond ma' 'na landlordiaid sydd ddim yn bod yn deg, ac ma' codi rhent yn beth weddol syml i wneud yn Nghymru yn anffodus, yn dydi? Dwi a ma' Plaid Cymru yn datblygu polisi rŵan o gwmpas capio rhentu yn y sector breifat, fel ffordd o ddechra yn fynd i'r afal a hyn i gyd. Ond dwi'n dod yn ôl yn y pen draw, fel ti'n deud, adeiladu ac meddiannu mwy o'r stop dang fod yn stop tai cymdeithasol. Yn yr ardaloedd gwledig yn y cymunedau Cymraeg, ma' problem ail-gartrefi a problem gormodedd o letu tymor byr hefyd yn golygu bo' 'na lai o'r stop tai ar ga'l ar gyfar yn pobol yn y cymuneda ac ddim jyst ddim yn gallu fforddio oherwydd bod y prisia'r tai wedi mynd mor i'r codi'r to yn yr ardaloedd lle ma' 'na lot o ail-gartrefi, pobol ni wedyn yn pobol leol yn gadal yr ardaloedd am y rhesyma yna. Ma' 'na fesura, sori, dwi'n mynd ymlaen, ond ma' 'na fesura ar waith i dacfod argyfwng ail-gartrefi yn does. Ma' 'na bremiwm, ma' Cyngor Gwynedd yn arwain y ffordd o ran y premiwm ar ail-gartrefi. Ma' 'na faterion sydd allan bach yn dadleuol o gwmpas erthygl 4 ac o gwmpas yr rheol 182. Dwi'n drediniol bo' heina yn gorfod bod yn rhan o'r ateb i wneud yn siŵr bod y stoc tai yn dod yn ôl, y stoc tai preifat ŵan yn dod yn ôl i berchnogaeth lleol, ac yn sil hynny i gyd wedyn, mi neith petha wella, dwi'n meddwl. So yna, efo polisi isio mynd yn yr ateb yna? Ed, Yr un peth na ddod i felly o ran y twf yn y sector rentu preifat, mae 'na ddau beth nath ddigwydd yn credu. Gynta hawl brynu, mae'r chwimp yn y sector tai cymdeithasol a mae'r cynnydd yn y sector rentu preifat yn digwydd tua'r un pryd. Ond oedd 'na hefyd newidiadau fwrgeisi buy to let yn y 90au nath neud i lot yn haws i bobl. Yr un peth fi'n meddwl sy'n werth nodi o bosib rhywbeth falle ni ddim yn trafod yn Nghymru, o' 'na fwy o bobl yn berchen i tai heb orgas yn Nghymru na sy'n berchen tŷ gyda morgas. A ma' hynny'n rhannol achos bod 'dan ni boblogaeth hŷn, nath brynu tai yn rhatach o hyn y 70au o'r 80au. Ma' 'na ofid bydd ran awr genedlaeth 'na gyda'r arian i gadw'r tai i'r safon sydd 'i angen, ond hefyd wrth gwrs yw wrth nhw'n mynd yn hŷn, beth wneith ddigwydd i'r tai yna? Pwy sy'n mynd i brynu'r tai yna pan bydd cyndifod o'r genediaeth yna o bosib ddim gyda ni mwyach. Ma' hwnna o bosib yn gwestiwn dyn ni bod yn dechrau trafod nawr o bosib i ddechrau bod yn meddwl yn hytrach at ysgadael ei bach na'r benderfynu, achos dwi'n mae mwy sector tai rentu yn sector rentu preifat gen ni. Jyst ychwanegu sydyn, dim jyst problem tai ydi o, mae'n broblem economaidd. A symptom, really, ydi a canlyniad y ffaith bod ni yn byw mewn ardaloedd lle mae'r economi wan a lle mae'r lefel uchel o dodi. Os da ni eisiau datrys problem tai yn y tymor hir, mae rhaid ni sicrhau bod yna fwy o gyflenwad o swyddi, o ansawdd yn yr ardal, ac yn enwedig mewn ardaloedd gwledig. A dyna lle swn i'n rhoi pwysau ar Llywodraeth Cymru i edrych yn ehanga. Os da chi eisiau datrys y problem tai, mae'n rhaid chi hefyd rhoi sylw i economi fregus a sut da chi'n cryfhau'r economi mewn ardaloedd a draws Cymru yn enwedig yn yr ardaloedd gwledig. A un peth dwi'n teimlo'n gry amdano fo ydi, mae 'na lot o sylw yn cael ei roi i'r bargeiniad tof a'r economi gwerth uchel. Beth am yr economi sylfaenol? Beth am y foundation economi yng Nghymru? A be' 'di gweledigaeth ar gyfer cyfhau yr economi sylfaenol, fel bod gin pobl sydd yn denantiaid i ni gyfleon mewn sectora fel y sector adeiladwaith, sector gofal, sector iechyd ac yn y blaen, sectora sy'n debygol o apelio at yn tenantiaid ni. Ond ar hyn o bryd,
ma' 'na diffyg gweledigaeth ynglŷn â y sector economi galwedigaethol ac economi sylfaenol, ond ma' rhaid chi roi pwyslais ar hynny os 'dach chi'n mynd i ddatrys y broblam tai yn y tymor hir. 'Di o'm jyst am cynyddu'r cyflenwad y dai, ma' raid chi hefyd sicrhau swyddi o ansawdd ar draws Cymru, a ma' wir angan rhyw fath o weledigaeth ffres yn hynny o beth yng Nghymru. Da iawn i gyflwyno hynna, dwi'n meddwl y cwestiwn ar rent reit diddorol, a pan da ni'n edrych ar rent yn y sector preifat, mae hwnna'n gysylltiedig efo pris y tŷ. Rwan, beth sydd diddorol hefo tai yn y sector preifat, beth sy'n deddol o ddigwydd mewn economi, pan mae rhywun yn cynyddu mwy o rhywbeth ac mae'r galw'n aros yn gyson, yna mae'r pris yn gosod. Be da ni'n gweld yn y sector tai, nid yn unig yng Nghymru, ond yn Brydain ac yn gwledydd eraill hefyd, ydy pan da ni'n adeiladu fwy o dai yn y sector preifat, dydy'r pris ddim yn gosod. Mae'n ar ymlaen ar uffawd, ond mae'n ar yma gwahanol am hynna, ac eto di o ddim yn unigryw i Gymru, mae'n weld mewn gwledydd eraill. Un o'r rhesymau ydy bod y datblygwyr tai yn y sector preifat, maen nhw'n dal yn ôl tir, felly mae'n eich nhw adeiladu dal nôl tir, neu siŵr bod y pris yn aros yn uchel, mae gwerth nhw'n edrych yn dda oherwydd hynna. Ac un o'r pethau sy'n mynd hodi gweld yw bod Llywodraeth Cymru yn edrych i dredu, godi tredu ar y datblygwyr sy'n dal y tir nôl, oherwydd mae hynna yn creu problem ni yn y sector tai. Mynd yn ôl wedyn i'r pwynt yna trefod godi'n gynnar efo cynyddu'r cyllideb i dai cymdeithasol, mi fysa ni'n gallu defnyddio'r tre ar y datblygwyr i ariannu tai cymdeithasol. Ac felly mae rhaid ni fod yn meddwl amdan yn greadigol rŵan sut dan ni'n defnyddio bob un lefar sydd ganddo ni i ddatrys y broblem. Grêt. Gwneud amser am un cwestiwn, dwi'n meddwl. I dyna gwy law i fyny. 2 gwestiwn sydyn, felly. Dwi jyst yn dal i feddwl yn y beth cyntaf wedoch chi, sef bod 'na 140,000 yn digartre o leia ffigur 'na. Be mae hwnna'n feddwl, yn cyfateb, meddylwch i mi, Wrecsam, cae ras, nid jyst cae cawn yn gwylio un gêm, ond 15 gêm yn llaw yn dop, mae gymaint â hynna o bobl heb gartre. Rhaid blynydde nôl, jyst adeg dolyg, o'n i'n trial helpu gyda bobl digartre, mae beth anghofio'r ddarlun, pobl cario'u cartre, hynny yw 'i heiddo mewn bag papur. Dyna'r beirionnedd. Dwi wedi gwerthfawrogi be dwi'n dweud bore yna gan holl aelodau'r panel, sylwadeg trodwyw. Ond i ni yn clywed yr un math o beth drosodd a trosodd dros y blynydde. Dwi'n cofio trafodaeth Alyn Fred adeg i mi yn y cynulliad fel oedd e'n sôn yn dau fforddiadwy. A dwi'n dal yn ei glywed yr un peth bore yma. Fysa ni yn gallu clywed un peth a holl bobl ar y llwyfan yn digyl brynu rhywbeth i chi yn bendant nid ys falle, fel yn ei dyfodus nawr, ond i chi yn ei wneud y cydweithio, a falle Dr Steffan yn gallu lliwio be sydd yn wedi cael ei wneud. Un peth, rhai bobl fel fi yn byw mewn cartrefi, os yna rhywbeth i ni gallu wneud pan i ni'n arw i basio'r tîn lan yn ffordd sy'n mynd helpu'r sefyllfa. So 2 beth yna, rhywbeth bod chi gyd yn cydweithio ryw gyntaf, neu trwy falle, am nid ysbeirio 2 fanle sy'n yna nawr, falle nhw'n ddim hanner gyd. Ond rhywbeth a bod aelodau i sydd o bob ac stefo iechyd sy'n anffodus, dwi'n credu ar llwyfan, o beth o ti o gymryd bys fel bod ti yn mynd i wneud, a swn i ddod nôl y blwyddyn a fel beth sydd i wneud a sain mi gyn. Mae'n gwestiwn mawr, ond mae yna 6 yn y panel, ond mae gennau funud ar ôl a mae Dylan yn sefyll yn Cefn yn barod. Felly, dwi'n yn siŵr os gawn ni'r cyfle i ateb y cwestiwn yn llawn, ond os rhywun eisiau trio yn sydyn. Dwi'n sydyn iawn. Dwi'n cytuno. Da ni'n trafod lot o hyn pethau sy'n dod o'r seicl yn aml iawn. Dwi'n meddwl yn ymarferol bydd edrych yn ei fel sector ydy cydweithio mewn gilydd a
fel ni dweud dechrau neu rhywbeth. Yn ymarferol, be mae hynny'n olygu? Wel, yn pen dwi'n deud dreth yn diweddar, oedden ni gydweithio fo Cymdeithasau Clwyd Alyn i ddatblygu stad ar y cyd o 50 o eiddo. Yn ymarferol, oedd o ddawr i ni ar y pryd yn grŵp Cynefin, ond oedden ni'n isio methu cyfle i adeiladu tai gyda o'r angen am gartrefi yn glir yn ellu. A dyn ni wedi ffrwyddo wan i datblygu a osod y cynllun yna i gyd i bobl lleol. Dwi'n mwy o cydweithio sydd isio. Dyn ni sôn am lanlogiau preifat. Mae lanlogiau preifat yn rhan bwysig o'r datrysiad i hwn, a dwi'n meddwl mae rhaid ni cydweithio fwy efo'r sector yna lle mwyn dod o fwy o gartrefi ar gael. A dwi'n meddwl mae Sian yn iawn, mae rhaid ni reolidio'r sector yna i wneud siŵr bod nhw'n cyd-fynd â'r strategaeth a gweledigaeth Codau'r Cymru at y dyfodol. Mae stopio fan hyn ni. Rwy'n arall cael deud os mwyn siwr mewn amser. Dwi'n meddwl bod o jyst yn gydweithio ymysg Cymdeithasau Tai. Mae hefyd yn gydweithio agosach efo iechyd, fel da chi'n sôn am, ar asiantaethau cyflogaeth. Mae yna fwy allwn ni'n neud sy'n dwy waith am hynny. A dwi'n teimlo hefyd, bod yna fwy o berthynas allwn ni gael efo'r colega addysg bellach yn enwedig o ran hyfforddi ac hyfforddi tenantiaid. Da ni'n neud lot o waith efo cynllun Academi Adra, lle da ni wedi hyfforddi dros 200 o'n tenantiaid ni, a trawsnewid i bywydau nhw, drwy roi hyfforddiant a drwy roi cyfleon iddyn nhw. Da ni'n agor hwnna allan ar draws Gogledd Cymru wan, lle mae hynna'n enghraifft da lle mae'r cydweithio yn cicio fewn. Ond, fe allwch chi trawsnewid bywydau'n tenantiaid ni, drwy roi cyfleon iddyn nhw, a mae hyfforddi nhw, a roi profiadau iddyn nhw, a prentisiaethau iddyn nhw, yn un ffordd allwn ni bod ar y droi flaen, a gobeithio allwn ni ymestyn cynlluniau fel a draws y sector, ond hefyd mwy o gydweithio'n digwydd efo sectorau fel iechyd. A swn i'n licio dod yn ôl mewn blwyddyn efo cynrychiolaeth iechyd ar y ffrwyfan ac yn amlygu'r gwaith sy'n digwydd efo iechyd hefyd, yn enwedig gwaith mwy ataliol i natur. Diolch yn fawr, yn anffodus mae'r cloc wedi hiro fi, ond diolch i chi gyd am gyfrannu i drafodaeth chwysig, a dyn ni wedi clywed am ambell i ddatrysiad posib i'r argyfwng, a gobeithio fel rhywun yn deud y bydden ni nôl mewn blwyddyn, a fe gyda ni bethau wedi digwydd yn y cyfnod yna i ella gwella pella fel maen nhw wan. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am bod yn gynulleidfa mor gynnes, a sori bod fi ddim wedi gallu cael byswn ag yn fel.